anai kâo kơkuh lŏm abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anih, ƀôn sang anih tơjĕ gơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai. Grăp mông, grăp hrơi lĕ, lĕ kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip ta. Yua anŭn ơ met wa. Anai ñu wơ̆t kâo, wơ̆t ih. Ta găn tơlơi tơnap, găn tơlơi rŭng răng, găn tơlơi kơƀah, găn tơlơi čŏk hia lu yơh anai ñu, hmâo ƀiă ôh. Anŭn anai ñu ră anai, rơnŭk anai, ră ta truh ră anai lĕ ta hơdip tơm Yuan anai, 40 thŭn laih. Anai ñu sĭt noh, ta kiăng ta hơdip tơm ñu dơ̆ng, ta dơ̆ng ngă hlŭn ñu. Ta ƀu kiăng ƀu hmâo pô hlơi kiăng ôh anai ñu. Ih lăng yơh met wa, wơ̆t Yuan ñu pô, kơnuk kơna ñu pô yơh anai. Kăn hmâo bruă ngă mơ̆n. Anŭn kâo ruai kâo hmư̆ ƀing Yuan ñu mơ̆n, ƀing kơ Yuan hải ngoại đi ră ruai ñu kâo ñik tăng ta ñu pô. Hrăm hră. Kơnuk kơna kơ cộng sản anai lĕ, brơi kơ ană čô, ană biă, wơ̆t ană čô, ană pô kơ kai mơnah hrăm. Hơnai ih ƀuh anŭn hrăm hră anŭn. Mă mơ̆ng hrăm anih sa ƀu lĕ ta amĭ ama tuh prăk. Truh anih 12. Lĕ ta hmâo bruă tah. Anai thi bằng cấp, bằng cấp arăng nao čar arăng, arăng kăn ơ kăn ñŭn lơi. Ih ƀuh yơh. Dŏ tŭ yua tơ hrăm tơlơi anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai đĭ kơ tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai anai lŏn čar Việt Nam hơnai lu mơnuih. Bằng cấp, bằng cấp 12, bằng cấp đại học. Djai xe thô yơh. Nao xe thô yơh bằng cấp ñu anŭn. Ñu lĕ djă dêh anai ñu taxi anai, ih ƀuh xe thô anai. Bằng cấp ñu anŭn, bằng cấp 12 anŭn, bằng cấp đại học anŭn. Ka ƀu lĕ kâo ka ƀu lĕ tĭng yap ôh kơ ană ƀôn sang ta pô. Ană ƀôn sang gơ̆n jai kâo ră ruai kơ tơlơi brơi ih thâo. Anŭn anai ră anai, hơnai lĕ, hiư̆m pă. Ñu yua cha truyền con nối kơ đảng cộng sản anai lĕ, ñu ôh mơ̆ng kơ ană ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ñu rơgơi kơnuk kơna. Đảng ñu anai đảng trộm cắp, đảng giết người, đảng gian lận, đảng tham lam, đảng tham nhũng tham ô. Cộng sản chính thức anai. Yua kơ kâo mơi kiăng lĕ anŭn, amĭ ama ñu anŭn hmâo tơlơi thâo ôh, amĭ ama čơlĕ dŏp. Ƀing amĭ ama ñu anŭn dăng Yuan ñu pô. Kăn thâo kiăng lắm kơ ñu, ih ƀuh. Dŏ hrăm hră anai, amĭ ama, dŏ hrăm hră kơ ñu ană, ană ñu ƀiă anŭn thâo tơlơi dŏp ñu, ană khôn ñu lĕ. Con trộm cắp là con khôn ñu lĕ. Con thật thà là con ngu ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ană plơi pla hơnai ƀing đại học hơnai lĕ ƀing sa đeh sang hră lĕ pơčăm nao, ma túy, mại dâm, lu các thứ vân vân anai. Tơlơi hrăm hră ih thâo ƀing Yuan, ană ih črê ta ƀiă đôč. Ƀing Yuan kiăng thi hmâo điểm đại học thậm chí anŭn ngă đĭ hăng anai kah. Brơi đĭ điểm, ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng, kiăng hmâo prăk anai nộp đóng thuế nhà trường hiư̆m pă. Anai ngă đĭ, ƀu Yuan tŭk tŭl anai ngă đĭ găp ñu, ih ƀuh yơh. Pơ kiăng đĭ hĭ điểm anai yơh. Truh hmâo bằng djă ƀơi tơngan yơh. Bruă ƀu hmâo ôh. Kơ̆t bruă ñu nao. Leh dơ̆ng bruă cao nhất ñu anŭn nao an ninh. An ninh ƀiă mơnuih mơ̆n. Leh dơ̆ng bộ đội. Bruă ñu anŭn. Leh dơ̆ng xe thô. Bruă ñu anŭn. Tơm ƀing hrăm hră ñu mơ̆ yua hơnai, ñu yua tơm ñu yua con kali anŭn. Amĭ ama ñu ƀing rơgơi, ƀing amĭ ama ñu dŏ amăng đảng, trong nội bộ kơ đảng ñu anŭn. Amĭ ama ñu pă. Ană ñu tŏ tăng tĕt ta mơ̆. Ô, kơ čih kăn wil lơi. A, kăn thâo đŏk lơi mơ̆. Ñu pă anŭn mă bruă công ty. Prăk amĭ ama ñu či phĭ yơh. Amĭ ama ñu hmâo ƀu tham nhũng, tham nhũng anai, tham nhũng adih. Ñu lĕ ŏng ƀu kiăng hrăm hră ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ƀôdah ih anăm kiăng hrăm hră ôh mơ̆, brơi ngă bruă công ty anai adih kơ. Kơ thâo quản lý công ty lĕ. Kơ sư thoại abih yơh, prăk ană ñu mă prăk anŭn, amĭ prăk amĭ ama ñu brơi hàng tỷ anŭn lĕ kơ ngă hlăp. Ngă hlăp ƀai, Yuan pia engine. Nao mại dâm yơh, nao ĕp mă bơnai anai, bơnai adih, mơtŏk tŭl yơh, Yuan ih ƀuh yơh. Tui anŭn, ƀu thâo phát triển ôh jing. Ñu lĕ những người nhà giàu là con dốt nhất, những người nhà giàu mới cái con mới tài giỏi. Tui anŭn lah met wa ayŏng adơi brơi ih ƀuh. Ih ƀuh yơh Yuan. Ƀing amĭ ama ñu pơdrŏng sah anŭn ñu ƀu kiăng hrăm hră ôh ñu lĕ. Kơ kiăng hrăm hră. Ñu hmâo lĕ ñu ƀuh amĭ ama ñu lĕ. Ñu nao hrăm hră anăn, ñu nao anăn đôč yơh. Ñu nao hrăm hră ñu hmâo ñom, ñu ngă ñom tơpul tơ yơh. Taih. Ngă gơ̆t, gơ̆t anŭn amĭ ama ñu ƀu čê, ƀuh yơh. Leh prăk ñu hmâo, dah ñu taih arăng djai, prăk amĭ ama ñu či. Yua anŭn. Yua lĕ dơ̆ng tuak lĕ ană ƀôn sang tơdơ̆ng kơ kaĭ mơ̆. Ană ƀôn sang ta phara, ñu tơ jơ̆ yua ñu anŭn. Phara ñu yua anŭn, phân biệt tăm ñu ngă kơ ană ƀôn sang. 12 tơ ngă mơ̆ ayŏng adơi. Met wa, hmâo bằng cấp. Ñu lĕ dân tộc thiểu số Tây Nguyên ñu lĕ ƀing anŭn, ñu yua anŭn. Djru tăm yơh. Miễn phí ưu tiên hàng đầu ñu lĕ ƀuh. ưu tiên hàng đầu. Mơ̆ng lớp 1, lớp 2 ñu ưu tiên ih. Kiăng ih hmâo lớp 8, lớp 9, lớp 10, lớp 12, ih hmâo hră kah, hmâo prăk kah, ih dưi mŭt, mă bruă. Tơ ih mŭt bruă hmâo, mơ̆ng blung ñu brơi, ih brơi 50 triệu, ih dưi mŭt yơh, mă bruă bác sĩ ñu lĕ, bác sĩ. Ih nộp ih prăk 50 triệu, dơ̆ng ñu đòi dơ̆ng 50 triệu dơ̆ng mơ̆n. Pơ mĭ ama đa kơ tai anŭn prăk anŭn sang anŏ tih hmâo lŏn ih anŭn yơh. Lŏn ih dưi thuê, đa ih anai sĭ ih dưi 50 triệu. Lŏn ih 1 héc mơ̆ đơi yơh. Kiăng mơnŭn dơ̆ng, pơ ih či nao vay vốn dơ̆ng ƀu brơi năng tah. Ñu lĕ ih ƀu thâo khả năng tla ôh ñu lĕ. Pơ Yuan ñu dưi tla. Yuan khă tah ană ñu anai tih ñu dưi nao vay 100 triệu khă, mơ̆ng anŭn 500 triệu khă, thậm chí khoảng 1 tỷ ñu vay. Ñu brơi xây dựng kơ ană biă ñu hăm hră. Pơ ta dơ̆ng pô phŭn pô lŏn ih ƀu dưi nao vay prăk kơ ñu. 50 triệu anŭn tơlơi anŭn Yuan biă ít khi đôč. Tui brơi tui ñu brơi ih vay ayŏng adơi. Ñu lăng ih hmâo uy tín biă mă, ih hmâo công chức nhà nước. Ih dŏ ngă nai anai. Ih dŏ mơ̆ng xã, ih dŏ mơ̆ng huyện, ñu brơi ih vay. Ñu xét lý lịch ih đàng hoàng mơ̆n. Riêng kơ ană ƀôn sang ta lĕ tơ ƀu brơi vay sa mta lĕ kơ ôh ayŏng adơi. Tơ kâo pô, Yuan yâo bằng chứng sống ayŏng adơi kâo ƀuh. Kâo pô anŭn anai. Hmâo kơ hmâo, lŏn kơ hmâo, ƀu djơ̆ hmâo. Samơ̆ nao vay prăk kâo pô lĕ ñu ƀu brơi, kâo djă bìa đỏ kơ mơ̆n. Yuan djă bìa đỏ mơ̆n, ñu ta djă bìa đỏ. Hiư̆m pă kâo ngă. Kâo yơh ƀơi ƀing kŏn ƀuôn, kâo đom hơnưh kŏn ƀuôn, yua đom kâo phơ̆n. Phơ̆n hlâo dih anŭn, 96, 97 lĕ anŭn phơ̆n hlâo dih anŭn 80.000, 80.000 đôč sa săk. Samơ̆ kâo nao mă hmâo 20 săk kâo nao rai kơtor, ngă rai kơtor. Mơ̆ng anŭn hă ñu yâo hăn hăn, ta lĕ adai phang, khŏng. Ƀu hmâo ih čan djai pih kơtor. Hiư̆m pă phơ̆n anŭn, kâo đom yơh, ta hmâo tla. Anai ƀu thâo ta mơ̆n ñu anŭn, tơ mai anŭn kâo ƀu thâo anŭn ngă tah. Kâo nao djă anŭn bìa đỏ, ñu lĕ ih nao vay ngân hàng bìa đỏ. Kâo nao vay, nao bìa tah kâo ƀu nhận ôh. Ñu lĕ ƀu djăp khả năng tui vay ôh. Anai kâo hmâo juăt sa čô, ƀing kŏn ƀuôn juăt mơ̆ng plơi mơ̆n. Kâo đom nư kơ ñu, ñu mĭ suai anŭn mĭ ană ñu. Yuan Hú Thiện. Leh tơ kâo nao ƀơi anŭn hiư̆m pă. Nao ñu lĕ ñu djă bìa đỏ kơ anŭn, ñu nao trực tiếp nao hiăp ngân hàng, nao brơi vay ih ƀuh yơh. Ñu pha đĭ an tâm ƀơi anŭn ta hăng ñu. Ta anăn ta ih nao trực tiếp hră ih pô, ih brơi vay, kiăng vay, ñu ƀu brơi. Samơ̆ ñu djă bìa đỏ ta. Leh ih ƀu kiăng nao, ñu pơdah bìa đỏ ih lĕ ñu tui vay. Ƀơi anai ñu phân biệt ta ƀuh đa đong anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ruai tơlơi hơdip ta hăng Yuan anai. Yua anŭn ta thâo leh ră anai mơ̆ng anai mơsĕ anŭn. Ta hơdip, ta lăng. Tơdah ta rông dlăm gơnam ta thâo mơ̆n. Ngơ̆t ih lăng dlăm gơnam. Rông rơmô ih lăng čuên yơh. Rông aseh ih lăng tơkâo. Yuan hmâo pha ră ih thâo kơnuih. Ih hmư̆ tơlơi hiăp, ih thâo yơh. Kơ bruă kơ ñu wai lăng, kơ bruă ñu či kiăng ta. Kơnơ̆ng ñu lợi dụng ta đôč cộng sản anai, ñu hmâo khăp kơ ta ôh mĕt wa ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kơ ană ƀôn sang ta lu lu đuaĭ kơ čar arăng, ta ƀu kiăng či kiăng tơ ñu. Hơnai lŏn ala ta abih kiao tâo ta djel kơ ta ngă đah anai, ta hmâo tơlơi không còn gì tiếc, không còn gì mất nữa, Yuan biă. Khă dah ta djai tơ mơ̆n, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Ih lui wĕ mă lư ah, ñu lĕ kơnh ih djai lah ñu lĕ. Djai yơh. Djai yơh. Hơnai ta dŏ lĕ djai yơh, mĕt wa ayŏng adơi ah. Ră anai anŭn kâo ƀu thâo lĕ kơ lĕ anai, ră anai dah kâo djai hlâo. Ñu ăt dŏ djai mơ̆ kơ tơdơi. Jơlan djai soh ta. Samơ̆ hiư̆m pă ta thâo lĕ djai, hlâo tơ ñu djai ta djai mơ̆n. Ta hơdip Yuan biă anŭn, Jrai lĕ hơdip čang čê đôč. Yuan biă tăm thơi đôč anai. Ta hmâo tŭn sam ñu. Hơi thở cuối cùng ta pơkơdơ̆ng mơ̆n, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơ găl, ta ƀu djơ̆ lĕ sua lŏn Hà Nội thành phố. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng hmâo tơlơi dưi ta anai. Tơlơi dưi ta ră anai lĕ, ta nao hơbĭt. Ta dưi yơh. Ta blah hrăm tơlơi ñu lu. Leh nao hăng tơlơi ră, hăng tơlơi kơ găl tơlơi phiăn. Ta či hmâo tơlơi dưi. Ta đăm ngă ôh tui rơnŭk ơi yă đưm đă rơhlâo ta thâo ta kơƀah lu. Ih ƀuh rơnŭk ơi yă ta, ƀôn ƀă plơi pla ta đưm đă rơhlâo ta kơƀah. Hmâo tơ ñu sa čô tăm blơi, ñu yua anŭn, tivi trắng đen. Ñăp kiăng tơ blơi tivi trắng đen yơh, hơpŏh blơi mă blơi ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo hmâo tơlơi mĭn Yuan pia sáng tạo, sáng tạo ôh jing. Mơ̆ng hmư̆ lĕ ha čô tăm ngă thâo kra dêh mô, blơi dêh mô, ñăp blơi dêh mô tơ mơ̆n. Kiăng blơi dêh mô tơ mơ̆n. Ih ƀuh, kơnơ̆ng kiaŏ tơ gơ̆p ta đôč jing, ƀu thâo ôh. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai. Mơ̆ng lĕ ha čô anŭn hơpŏh anŭn, sang ta hơpŏh anŭn, tơ kâo plơi ƀai hơpŏh, thâo pŏh hmâo blơi dêh kai. Ñăp pơkơtưn blơi tơkai kai yơh. Pơ anai čô blơi tơkai, čô blơi tơkai, lŏn ƀing tơkai. Anŭn lah mĕt wa. Ta hmâo tơlơi mĭn pơkă ta thâo lĕ pô, ñu blơi tơkai, kâo kơ̆t kâo blơi kâo dêh. Kâo ĕp lŏn tơ kâo. Anŭn kah, ñu thâo đĭ piar yơh. Ha čô hmâo tơkai, ha čô hmâo lŏn. Ha čô hmâo lŏn, ha čô lĕ mơtô ñu sĭ mlĕ, ñu sang wĕ, ñu pơtrôl wĕ mơtô ñu anŭn. Anŭn kah ñu iâu anŭn. Xã hội văn minh, văn minh. Ñu iâu anŭn, đĭ piar yơh kinh tế ñu. Ta thâo pơlăng pơ, čô blơi tơkai, čô blơi lŏn. Ha čô lĕ, đầu tư kơ phŭn, ƀơi jrô kơ phŭn lĕ đah mơtô ñu anŭn kah. Anai kâo ƀuh tơlơi ƀôn sang ta, kơ mĕt wa khŏm tŭ. Kah ƀu thâo plih ôh jing. Yua kơ ta ƀu thâo plih. Ta hơdip tơm Yuan, Yuan ƀu pŏk ôh či tơlơi anŭn. Ih ƀuh yơh Yuan. Yuan ñu nao pơ sang ta, ñu pơkơtưn, ƀu pơkơtưn hăng ta ôh. Ñu nao pơ ta kơ̆t ñu sĭ. Hơdrơi kăn krô ñu đôč mĕt wa, sa hơdrơi, sa ruh mam ñu đôč. Mơguah ră tleng sĭ mam đei, mam đei yơh. Ih biă ih blơi. Gih ih ƀuh sĭ mam, gih sĭ mam. Biă dơ̆ng hơwar rơču ih ƀuh ñu đĭ tơwai yơh. Mơ̆ng pă anŭn. Ñu tính toán pih yơh. Thâo ƀơi gah sang ih, ih sĭ mam tơ mơ̆ sĭ kăn sĭn kăn krôn mơ̆ gah sang. Ăt ñu hyu čeng hyu Thái Lan, kơ ñu čeng. Ñu hmâo mơneč, ñu hmâo tơlơi mĭn. Ñu lăng, sang anai hiư̆m ñu pui ƀơ̆ng pô anai, pui ƀơ̆ng pô anai, ñu ĕp mơneč anai yơh. Ñu lăng kơ̆t ih thiu sốt. Ƀôdah năm cơ hội ñu kơ sĭ anai yơh. Kơnăm kơ̆t ih ƀu hmâo, ih ƀu. Ñu thâo lĕ ih hmâo trŏng. Ñu hmâo mă trŏng tah, ñu sĭ, ñu sĭ kơnăm dŏ ih ka ƀu hmâo anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta hmâo. Pô ha tloh blơi tivi, ñăp blơi tivi yơh. Hă anai rơnŭk ta anai pơkơtưn blơi tơkai. Hlâo dơ̆ng kơ dŏ pơ sang tih anŭn, mă yua pơdê anŭn. Ha boh sang dơ̆ng mă tơlơi mă yua pơdê. Biă dơ̆ng tơgŭ blan tơgŭ thŭn dơ̆ng rĭm sang ih hmâo blơi mă anŭn, prah pơdê. Anai mă prah pơdê lui, ƀơi anai pơkơtưn blơi tơkai dơ̆ng yơh. Anai yơh, ayŏng adơi. Anŭn ta ƀu thâo đĭ piar ôh, kơ ană mơnuih ƀôn sang ta. Yua dah tơlơi hơdip ta anŭn, hơdip hăng Yuan ñu ƀu brơi kơ ta, ñu ƀu brơi ta thâo. Ñu brơi kơ̆t ñu ngă, brơi ta ñum pai anŭn, brơi tơlơi dŏp anŭn ñu kiăng, tơlơi pơtô Mác Lênin ñu Hồ Chí Minh ñu ƀu yơh. Pơ ană bĕ ñu pă ñu ngă, ñu gơi nao hrăm čar rơngiao dih. Ñu lĕ ta theo đạo, theo Pháp, theo Mỹ, ñu lĕ thậm chí ñu yơh nao ƀơ̆ng prăk Mỹ, ñu nao mă tơngan hăng Mỹ. Ih ƀuh yơh ta nao mă tơngan hăng Mỹ, ta mă tơngan hăng Mỹ, ană ƀôn sang ta. Kơnơ̆ng Mỹ ră čŏk ngui pơta ta hiăp tơm. Ană ƀôn sang lĕ tui hơkâo dih lu ayŏng adơi ta dơ̆ng lĕ mă tơngan hăng Mỹ, rĭm thŭn rĭm blan rơkâo prăk Mỹ. Ană ƀôn sang mơ̆ rơkâo prăk Mỹ. Kơnơ̆ng rơkhăp đôč rơpap đôč, ñu iâu prăk anŭn, hội thập chữ đỏ anŭn. Anŭn dih, leh dơ̆ng hội anŭn ñu iâu công trình UNESCO đôč čơrĕ arăng djru ta. Prăk UNICEF đôč čơrĕ djru ta. Arăng djru kơ̆t, arăng djru yơh ană ƀôn sang, arăng thâo, kơ ană ƀôn sang, arăng trŭn pơtă. Tơm rơnŭk tơm gưl, arăng ƀuh ta djai yua kơ arăng đôč. Ngă hăng Mi ta djai kơ Mi, Prăng, rê ta djai yua kơ Prăng. Yuan, rơnŭk Bảo Đại ta djai yua kơ Bảo Đại, Thiệu ta djai yua kơ Thiệu. Hă anai cộng sản ta djai lu kơ yua kơ Yuan, ta djai kơ lŏn čar ta pô. Hă anai lŏn čar ta pô anai kơnơ̆ng dua čô ta djai ta huĭ mơ̆. Lăm hă čô arăng anai čăm mă ta, ta huĭ mơ̆ anai. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi anai, anŭn rơnŭk anai rơnŭk ta pô, ƀu djơ̆ rơnŭk kơ ta kiăng kơ prăk kơ arăng ôh. Anŭn tơlơi mơi pơđung asăp bruă wơ̆t brơi ayŏng adơi ta thâo ƀuh mơ̆n lăng pơklă. Ta nao yơh, ta anăm kơdŭn sam ta. Hlâo adơi ta djai soh mĕt wa, khă dah ta pơdrŏng kah tih kơ anai djai tơ mơ̆n. Anŭn kâo hiăp hăng sang anŏ kơnung djuai kâo kơ lĕ. Kâo lĕ gơ̆t ih hmâo ih ƀơ̆ng yơh, čang čê ih hơdip anai. Ih ƀuh mơ̆ hă, kâo lĕ ayŏng kâo adơi kâo mĕt kâo wa kâo ñu djai laih. Hă ră jrum anŭn, sĭt sum ao ñu kăn thâo djă biă lơi. Ƀơi ta hơdip mơla kơ tui yua, ta hơdip pơmơak kơ sang ană čô ta. Hơdip kơ ta tui ngă kơ ngă yơh. Hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, hmâo asơi hiam ñăm klă ta kơ ƀơ̆ng yơh. Tơlơi ruă ruê, kơmpŭ Ơi Adai, tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ. Bơngăt ta nao pơ Ơi Adai. Pơ ƀu hmâo tơlơi đaŏ, kơ ñăm ƀơ̆ng yơh. Ană čô ta hmâo laih. Laih bruă kơ ta thâo ngă ta ngă yơh, kiăng djru kơ ană čar kơmar ta. Anŭn tơlơi yôm. Mông anai, kâo bơni ayŏng adơi khăp ayŏng hmâo mơnit mông kâo ruă ruê hlŏng hlŏng dơ̆ng. Kơ̆t kâo hiăp kap tŭm nŭm ih, ƀing ih prai, ƀing lŏn klĕ hmâo mơnit mông mơi lĕ klĕ.